Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai nemai ’ndi keu hezie 29 kum 2022 ri mai hechu gu Zeme News Mansa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai dai ra de lei. Naga Student Association, NSA, College Unit Haflongme ne Career Guidance Counselling hena point ramme zai leisiname ramme je machi lam ge mâ keteimi gaibe ze ’ndi keu hezie 30 kum 2022 kam mai ge Pebam District Library Auditorium, Haflong, Dima Hasao District, Assam ge le kai gu lei ze kacheu lei. Zai Naga Student Association, NSAme ne hena point ne zai leisiname ramme je machi lam ge zai mâ yibe ketei gai rabe ge resource person chang ramme ketei gaibe peu chang ramme railangbe ge Sub Inspector Assam Police Shri Ihungkambe Penme zai pakenabe ge SMT Principal of RGMJR College Haflong Kibatuile Zenme zai pakechum ge Mister Ramheuberiame, Master of Fine Art, Gold Medalist aime bau ne resource person chang gu lei ze kacheu lei. Zai Career Guidance Counselling let kai rabe ge sponsor tew gaime Shri Paudaming Riame, EM NCHAC zai Shri Ramgalungbe Kome, EM NCHAC zai Shri Nawadaime, MAC NCHAC aime bau ne sponsor tew gai kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District ge anui Zeme bamme leine chi ra hangge Career Guidance Counselling ge wang ze ’ngking gai nei lei zai seu gai nei leime â ’ndi keu hezie 30 kum 2022 kam mai ge District Library Auditorium Haflong ge wang lu dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chuna hena point ramme rehei hang dai ramme leine hangge aize Career Guidance Counselling le kaibe ze petâu dibe de lei. Chipau ziegene hepuime zai hepeume ramme chi ra hangge nangnui nam ze aipaube Career Guidance Counselling ge lang gai dezaine i gu lei kacheube ze chitau gai de lei. Zai anui Zeme ram Manipur Tausiam area ge gari ’mpui Poklong gene Ketangnam, Ketiang zai Assam kahelakbe gari ’mpui ki ze naikum tingrui ka'nchibe ruikeu raibe kezingkeu ge tingruibe gene gari ’mpui ki hemei ne ’mpui ki hemei mei namnibe ramme ze chuna ra changbe teleu mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chipau ning ge lungme Ketangnam benai Ketiangme hangge ketew kesak benai ’nrâtewneume je hereuki teitat ra hangge gari ’nrui makbe ziegene reheuki pungtat ra hangge kanrame ze du penui pî ne zai penui pum ne pa ze lamui, zai airun mak zai ketew kesak ramme ze du penui pum ne pung ze lamui lei ze kacheu lei. Aigum ze Manipur State ge anui Zeme ramme lung hereu sang ze bambe ngau lu ze milung mak sang de lei. Chipau ziegene Manipur State District ge besuitewme ramme, authorityme ramme zai ’ngkeu ne ze Manipur gu Disaster Management Minister anui Zeliangme Shri Awangbou Newmai aime bau ze kelua ze anui Zeme ram gari ’mpui ki hemei ne mei namdibe ze teleu gai ra hangge kiam gai de lei. Number phang ma sum di sa. Oh, tela da. Thank you. Aize, pui kang che kam di ge. Na ramme, public ramme. Zai chuna anui lung ze bambe Asia ram deibung ge herei kedibe ze pat ra hangge nnum gai de lei. China country menai Taiwan kakge ze chuna kakebuakbe ze siabibi ze lamui de lei. Chipau ziegene Taiwan countryme ne chuna herei ra hangge kedaksang ze lamui de lei. Zai Taiwan country gu President Tsai ne du chuna Chiname ne penui gu Taiwan country ge ze herei gu ra hangge nnum sia ze bam dibe ziegene China benai Taiwanme ne sungkling ge herei hangge kedasau ta di ze lamui de lei. Taiwanese military forceme ne military drill Chiname ne herei gu ze ngam le ra hangge kedakesang ze lamui de lei ze sa lei. Zai Chiname ne Taiwan ge herei tew ra hangge kedasau ta di ze bambe ting ge kepaîkeu ge US gu White House Speaker Nancy Pelosi ne Taiwan ge tebei tewwang rabe Chiname ne chi gai lu ze penui lung ta di ze penui ra ta dime gekie ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai US me gu Senate Republican Leader Mitch McConnell, US Senator meruage rezie tei ze tâ dibe tew ze bambe peu ne du sa ze Nancy Pelosi ne kepaîkeu ge Taiwan kiami rabe ze Chiname ne Taiwan gu gu rabe ziegene mâ du hing rabe ga lei ze kacheu lei. Zai Taiwanme ne Chiname je je herei ra hangge hereime rua mâ du cham ma lei. Penui ne tei ra kanangbe leine du anui ne tinggeu gai gu lei ze kesa lei. Zai mau mak ze US me gu White House ge rezie tei ze bambe pui peranchi langbe pui Nancy Pelosi ne mâ ge ze Taiwan ge ngkiapat dizai â Chiname ne herei ze herei chu ra hangge nnum gai de lei ze kacheu lei. Zai Nancy Pelosi ne du papat rabe mai chuna riâ kechangbe ranglia mak rei lei ze sa lei. Kagene mau mak ze Nancy Pelosi ne Taiwan country ge ngkiapat lei dina Chiname ne pe gu neilimbe kelimbung ze kamsia nu lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne US me gu White House Speaker Nancy Pelosi ne Taiwan ngkiapat rabe tedeu ge samkie kesang ze kebuak kesang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai China airspace du kamton du lei ze acheu, zai Nancy Pelosi chabe kelimbung neilimbe du kapkeu ndu lei ze kacheu lei. Leuse du US officialme ne Chiname sam ze mâ hangge du chakaime lei ze kacheu lei. Zai Nancy Pelosi ne Taiwan ngkiapat rabe mai dezaine US me ne hereime rua ramme benai be ze kecham chambe kedabe ramme ndaikau ndaikau tei ra mei kacheube ze mi dage du ranglia ma lei ze kacheu lei. Zai Indo-Pacific ge du nting kesang ze la de lei, US officialme ne ndaikau gu hereime ruabe zat ramme kecham chambe fighter jet, ship, surveillance assets zai kecham chambe ramme teipat gu lei ze kacheu lei. Zai Japaneseme gu mâ nsapaume ne sa ze Pentagon lam ge Multi-Domain Task Force zai missile, electronic, cyber capabilities aibe ramme ze du kai ra hangge sa de lei ze kacheu lei. Zai Arunachal Pradesh Longding District ge NSCN-IM mina hangkereu medaime Arunachal Pradesh gu mainstream me dage surrender tewwang gai de lei ze kacheu lei. Zai NSCN-IM hênamkiangna mina hangkereu medai surrender tewwangme ruge mina hangkereu ma Arunachal Pradesh Longding District ge rangkâng ze demand tew rua ze bamme bau lei ze kacheu lei. Zai Arunachal Pradesh Longding District ge NSCN-IM hênamkiangname ramme ne rangkâng ze demand tew rua chibeibe ziegene kelome ramme nchua kesang ze bam de lei. Acheu leuse du hemai luge mina hangkereu medai NSCN-IM me mainstream me dage surrender tewwang gai beibe ziegene kelome ramme gekieme ne penui suiyi de lei ze kacheu lei. Zai Ministry of Health and Family Welfare me ne mâ nsapau gaibe chai sui ze, Indiaram ge nzenai ndi keu zie 28 kum 2022 ba mai ge COVID-19 case kechibe pelane pat kakdaibe 20,500 mina 57me je test tew pat kakdai de lei ze kacheu lei. Zai nzenai 24 hours lung gene Indiaram ge COVID-19 herarit gene chai dibe pelane mina hang 44me chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai nzenai 24 hours lung gene Indiaram ge COVID-19 herarit gene i dai dime 19,216me i dai di de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge chuna COVID-19 herarit gene nra ze bamme active case 1,46,323me nra ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai ndi keu hezie 29 kum 2022 rimai hechu gu Zeme News mâ nsa luai gai de lei. Zai pie gai nime zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai haimena kanggia ze subscribe tew gai nime leina Zeme News mâ nsa ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai kechîngme ramme zai group ramme ge haimena ze share tew gai ra hangge kiam gai de lei.